Pamiarsa, kawéntenan 44 pamilet sané ngamiletin puniki wimbakara seni lukis wayang klasik Bali sané kamargiang Dinas Kebudayaan Bali ring kawasan Taman Budaya Bali. Puniki galah sané mangkin, pamiarsa Bali TV, acara édan Pesta Kesenian Bali warsané mangkin wantah matetujon nglestariang seni lukis wayang klasik Bali, sapisanan puniki nyokong kreativitas generasi muda. Asapuniki kahanan kreativitas mawarnai ring pamargin wimbakara seni lukis wayang klasik Bali, 44 pamilet, rauh saking makudang-kudang kabupaten kota ring Bali, ngamiletin lomba sané akéhan saking generasi muda. Para pamilet kaicén galah 3 jam antuk muputang karya lukis wayang klasik Bali, ngawit saking ngaryanin sketsa kantos ngwarnain. Panureksan olih tigang diri panureksa inggih punika Madé Yasana, Madé Rinu, saha Madé Bendi Yuda. Sané katureksain inggih punika anut adungnyané pakem wayang klasik, proporsi anatomi tokoh, komposisi, teknik perwarnaan, saha nilai estetika karya. Manut panureksa, Madé Yasana, ring seni lukis wayang klasik wénten pakem sané patut karaksa sakadi wentuk panyingakan, gelungan, saha karakter tokoh. Raris pangembangan sida kalimbakang ring hiasan utawi kostum tanpa ngicalang dresta sané dados ceciren khas wayang klasik Bali. Madé Yasana nyureksain, pikayunan yowanané majeng seni lukis wayang klasik kantun becik. Sakadi ring pamargi lomba inucap, kadadosang galah sajeroning nglimbakang kreativitas seni klasik mangdané setata lestari tur karaksa ring tengahing kramané. Yang kriterianya tidak boleh dirubah itu adalah akarnya itu, pakemnya. Yang boleh dirubah sesaluknya dados, hiasannya dados. Karena itu memang fleksibel sekali kalau pakem berkaitan dengan gelung, ten dirubah, mata tidak boleh. Ini kénten ten, itu yang baku di sini. Nah, kemudian masalah sesaluk niku dadi, nah, bedé-bedé berubah, barak dadi telung apa boleh. Yén cara igal kan sesaluk payasnya dadi, tapi pakemnya ten dados. Ten kénten. Itu sebetulnya kriteria yang benar. Malarapan lomba seni lukis wayang klasik Bali, kaaptiang sida anggén genah pembinaan sapisanan regenerasi pelukis wayang klasik Bali, mangdané tetamian seni tradisi kantun lestari kantos galah pungkuran. Winata miwah Mastika, Bali TV.